Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, aleyhi salatullah, la ilahe illallah. Ebu Bekir, Sıddık, Ali, Ömer, Osman ve Ali, Hasan ve Hüseyin'i, la ilahe illallah. Salman bin Farisi, Kasım bin Muhammed'i, Cafer-i Sadık Veli, la ilahe illallah. Üveysil el-Karani, Cüneyd el-Bağdadi, Şeyh Muhiddin Arabi, la ilahe illallah. Bestan